is he a pdp official or uh, uh, apc? okay, he came to do what? to what? okay, thank you. suspected or progressive congress apc leaders in esan west local government area were on saturday caught throwing money at some group of voters, mostly women. voters at polling units 9, 10, 11 in ward 4. Eastern West electorate were seen fighting over the cash. Daily Post understands that the money was brought in by party leaders as a way of swaying the voters to vote for the party. However, their aim of buying votes at the units was unsuccessful. Okay, <laughs> it's APC. Are we hearing of APC? We're not, we've not heard anything about a PDP. What the PDP has been doing. oh does it mean pdp has suddenly become saint because we know that uh, a <laughs> a lot of things do happen between the two parties but we have not heard anything about pdp it's apc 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 since we've started well let's hear what people are saying because i know a lot of people will support this they will tell you oh go and share your own but you can see from that video you can see what is happening it has degenerated to all this kind of a thing we expect we know this if the leadership is not ready to do di writing this is what you get forget all this uh, lip service they play here and there oh i want free and fair election you see what they are doing? where did that man get the money? we saw from the video because some people tell you oh show us video show us pictures this and that that is what exactly we are seeing there hmm someone said pdp agent stop lamenting your failure ok can't you see your brain with the video and are, are you from edo state collect their money and don vote for themtinubu and osimole at work uh, shop apc money but vote for pdp obaseki this is what they are known for even rigging the election is their expert game hmm, o oh god help my people. Shame to APC, see what they are doing with money. This is what they did in Lagos last election with Bullion Van with money after then we say, na PDP. After they would they not be uh, bragging. Oh, people voted for me. Even Buari can tell us that people voted for him in this kind of condition. Where? Well, people voted for me, and that is the same crime. yaya bello who continues to refer to it that is exactly what yaya bello has been telling the us government oh you people are unfair to me why would you do this why would you do that the election was fair and fair but see what is happening. because at the end of the day somebody was asking a pertinent question that where are the police people the, all the police the thousands of police deployed and they were telling wiketo to leave and about 300 policemen surrounded his his hotel uh, premises where are the police in this place in this kind of place even the same place the same way they were even trying to uh, disrupt the sist they told us it was a it was a apc a chieftain disrupting the polling unit they wanted to smash ballot ballot box where are the police what are they doing what is their job they were just. You know, that's why i always say that this politicians eh they have they always have good plans they will read everything by the time they just read the speeches you just like you have no choice than to say yes these people know what they are doing but it's a lie it will just end there see all the noise they have made all whatever all the promises all the assurance oh every day election is gonna be free and fair eh they are not going to interrupt they are not going to do this and that but see what is happening we know that all of those things are just watch stop giving flimsy excuse for your glaring woes not only apc is sharing the money pdp also doing that put ten million obasegi together they can stop single pastor ze yamo from winning this is already one battle. you can imagine the same people we are talking about we are talking about corruption because e is favouring them now they don want to say anything they, they, they are now encouraging know, the fact that it is good to, to share money it is good for this whole thing this is good you see and they these are the same people that really want good governance in this country how do you get it a lot of people really love this corruption even at their own level they love the way it's happening they just want it to continue. Okay, wonder video and interview. Okay, pdp agents stop showing us fake arrange videos. Is that how they share money for votes? Okay, what were they sharing wey well those people wey dey uh, fowls that you just throw corn at and you be picking it if not money if not for money what would they be doing? what will all those ones be doing? well selling yourself to godfathers <clears throat> if dis vote buying succeed then shame on edo light don let dis people succeed in buying your future edo people that was how they brought they bought it back in, then in two thousand and fifteen today we are we are where we are we are just talking ask yourself dat question apc are bunch of failures and hardening criminal elements don't sell your vote vote for who is working after selling their vote and a candidate images as governor who will not fulfil their desired welfare they should not complain definitely they will not complain because people are already used to that kind of a thing our uh, vote candidate who improved the welfare of the people and conditions of edo state very good snap video and places is, is working so that nobody go come and tell you that say oh they are being fair on you they are not being fair on you very good pdp don share money only apc who say their aim of buying votes was unsuccessful okay hmm apc can fix nigeria problems which dey uh, promise to sharing money <laughs> uh, only the election day must be used against them collect and vote for pdp obaseki na their ways are you surprised na their way somebody say oh is an arranged dising even gandola everybody say oh it is not a a dising buhari like said it was a it, it was a doctored video even when everybody can see it clearly but tomorrow when buhari will not be uh, in the same party or they are not in the same party they will not begin to tell us oh what is this buhari dat go tell us that fuel subsidy was a scam and now he paid the fuel subsidy for five years the six years he began to come out and began to tell us ah it was a tough decision it was a tough decision to have stopped this uh, uh, fuel subsidy and you could see the the impropercy and the lies and propaganda that brought them in so we are not surprised in dis kontri everytin or anytin if anytin goes so guys leave your comment below and let us have your take on dis issue.